La gale est une maladie parasitaire de la peau due à un minuscule acarien. Après la contamination par une personne infectée, les acariens pondent leurs œufs en creusant des sillons dans la peau. Les réactions du système immunitaire contre ces parasites provoquent des démangeaisons intenses. La gale est une maladie fréquente, très contagieuse et qui touche les personnes de tout âge. Donk, scabies, se enn maladi ki bann zanfan gagne. Me pa zis dan bann zanfan, hein, me bann zanfan enn tipe, zot fann li parmi bann adilt. Kifer gagn sa, se ena enn, nou apel sa enn mite, enn parazit sa, scabies sarcoptes, ok? Li, ki li fer, li koumadir enn ti krab li, ok? Li res dan lapo bann zanfan. Li fouy zot lapo, setadir enn fwa enn zanfan inn kontrakte scabies, scabies li gagn sa atraver bann vetman infekte, ouswa atraver enn lot zanfan ki ti deza infekte, li promne ant bann imin mem sa. Bann la dir koumsa, apel sa lagal ena fwa. Me se pa lagal ki bann toutou gagne ou bann tipti mimi gagne. Se pa lamem soz sa. Parski sa ki nou gagne, se zis enn zanr de alerzi ki nou fer. Seki bann imin gagne, kot nou gagn bann bouton, tousala, gagn grate, tousala la, ek kot nou trouve li koumans fane e li kontazie, sa li promne ant bann imin mem sa. Setadir, swa nou atrap li atraver enn vetman, swa nou atrap li avek enn lot dimoun ki deza ena scabies. Setadir, kot nou gagn scabies? Nou gagn scabies kot ena boukou dimoun, kot tou dimoun enn lor lot. Par exanp, dan bann lakres, ou dan bann foster home, ou dan bann institision kot ena mantal, kot tou dimoun bien crowded, pena bann kondision izienik, kot ena boukou staff, enn staff pou petet 10 zanfan, par exanp, dan bann lakres. Donk, lerla li promne ant zot. Donk, seki nou, nou bizin fer, nou bizin fer bien atansion. Si enn zanfan inn gagn scabies, li pa bizin al lekol, li pa bizin al lakres. Parski si enn inn gagne, tou pou gagne. Ok? Donk, kouma nou dir nou gagne, se atraver osi bann vetman kontamine. Si dan enn fami ena enn dimoun inn gagn scabies, si li pa'nn pran so prekosion, li pa'nn pran so tretman, li pa'nn lav linz, li pa'nn tini sa linz la 72 er tan lwin ek bann lezot dimoun, ek sa bann dimoun la inn gagn kontak ek sa bann linz kontamine la, e nou kone scabies pe res ladan, sa parazit la pe res ladan, li kapav sot lor dimoun la e koumans peple lor dimoun la. Parazit la, ki li fer dan enn zanfan so lapo? Li vini, li fouy enn tipe so epiderm, li fer enn burrow, nou apel sa enn burrow, li, koumadir, li fouy enn ti plas pou li reste dan nou epiderm. Enn fwa li fini fouye, li fini gagn so plas pou reste, li koumans ponn so bann dizef, ek li larg so bann dese fekal osi. Ek lerla, atraver sa bann dese fekal la, ek sa bann dizef la, nou gagn grate kan li large. Li pou ponn so dizef li, li pou ponn, li pou res ponn mem, li pou peple dan sa burrow la. Sa burrow la, li pou fouye, fouye, fouye. Kouma enn ti krab, li pou fouye, fouye, fouye. E anmemtan, li pou ponn, li pou res ponn mem. Aster, si zanfan la inn grate, li inn al infekte sa lezion la, nou deza dir ki zot kapav gagn inpetigo. Sa se enn konplikasion ki li kapav gagne. Aster ki li grate, li fer enn lakrout, li ferm sa burrow la. Kan li ferm sa burrow la, apel sa enn burrow, setadir enn fant dan lapo la kot li pe kapav ponn, lerla li peple ankor plis. Parski la, aster, li gagn enn ti ni, kot aster li pou ponn plis, e li pou kapav miltipliye, e li pou divize plis. Lerla sa koumans fane, fane, fane. Kot nou kapav gagn sa? Nou kapav gagn sa antie lekor, dan latet, dan sevelir, dan nou bann soursi. Li kapav partou, sirtou, sirtou, kan enn zanfan vinn dan lopital, nou demann zot ekart zot bann ledwa, parski sa definitivman pou ena scabies ki pe reste, parski se enn zonn bien epe ant nou bann ledwa e bien fasil pou kasiet. E toultan nou kone kan ena scabies, premie plas ki nou gete kan bann dimoun vinn lopital ou klinik, se la, ant bann ledwa. Donk, isi, zot pou fer bann burrows e zot pou reste. E anplis, la, nou pou gagn bann ti bouton. Bann ti bouton nou pou gagne, bann bouton la, si inn arive sa scabies la inn res lontan avek nou, sa bann bouton la kapav form bann nodil. Sa bann nodil la, li ranpli avek sa bann mites la, avek sa parazit la. Donk, li pou enn nodil ranpli avek scabies, Apre, lerla sa, li pou relarg li, li pou relarg li swa lor enn lot dimoun, swa li pou larg li lor bann vetman, swa li pou larg li lor sofa, kot li pe asize, li pou refann sa. Setadir, scabies inn gagn enn mwayin pou li viv lor nou lapo. Scabies, kouma nou dir, li kapav kasiet ant nou bann ledwa. Me osi, dan bann zanfan, sirtou bann garson, li kapav kasiet dan zot bann parti zenito ki nou pa panse pou al gete, pou al verifie. E si ena enn plas kot li kasiet, donk apre de, trwa semenn, li pou repeple, li pou refane. Donk, nou bizin fer tre atansion kan nou trete, nou bizin tret zanfan la bien, e nou bizin met so medsinn antie so lekor, e nou bizin pa bliye so bann parti zenital osi, kot li pe kapav pe kasiet. Ena plizier tretman ki nou kapav done pou scabies. A koumanse par seki nou gagn dan lopital, se benzyl benzoate. Se enn emilsion ki nou pase apartir lekou pou al oba. Nou pas sa emilsion la lor bann zanfan, lor zot lekor leswar, nou repet li landime. Donk, zanfan la, li kapav res avek sa lapintir ki nou mete lor so lekor la, ou li kapav begne landime e li repas li leswar. Nou fer sa e nou kapav repete apre enn semenn. Kan nou fini fer sa, nou bizin tir tou bann linz ki li ti gagn kontak avek. Setadir so bann bedding, so bann dra, ou so bann lorye, kot li dormi, tou so bann linz, nou bizin lav avek delo so, e nou bizin met o soley, e nou bizin gard sa linz la pandan 72 er tan. Lerla kapav reservi. Okenn dimoun bizin pa retous sa vetman la. Parski ariv 72 er tan, tou bann parazit, si zot pa gagn enn host, zot pou mor. Donk, pandan 72 er tan, tou seki inn servi, bizin garde, pa servi, pa partaze ek lezot dimoun. Apre 72 er tan, nou kapav reservi sa. Ok? Sa se benzyl benzoate. Aster, ena bann konprime, kouma ivermectin, ena permethrin, sa si nou kapav servi. Donk, ena boukou tretman. Zis ki nou bizin fer li bien kan nou pe fer, e nou pa tret zis dimoun ki infekte, nou bizin tret tou bann kontak otour li. Si par exanp, ena enn zanfan ki infekte dan lafami, pa vedir, e mama la pe get zanfan la, donk nou bizin tret mama la, papa la, e so frer, e so ser, tou seki gagn kontak avek li, parski toutswit, zanfan, seki gagn kontak avek dimoun ki ena scabies la, li pa pou manifeste so scabies, se dan de, trwa semenn ki li pou manifeste so scabies. Be lerla, sa pou res rod mem, sa pou res partaze ant lafami e nou pa pou aret sa sik la. Donk, kan nou trete, nou tret tou dimoun ansam dan lakaz la e tou seki ena gagn kontak pou ki nou aret sa sik visie kot li pe kontigne fane parmi tou bann kontak, me pa toutswit, me apre trwa, kat semenn. Donk, tou dimoun bizin trete ansam, tou bann beddings bizin lave ansam, 72 er tan, personn pa partaz zot bann zafer ki zot inn servi pandan sa infeksion la. E lerla, koumsa, tou dimoun, nou rekoumans a zero, e lerla, nou bizin fer enn manier ki kot inn gagn sa bann kontak la, si par exanp, nou pa pe kapav netway enn sofa, ena bann spre ki nou servi, ki vande mintnan, bann spre antiparaziter ki nou kapav servi pou lamezon, pou ki zot touy sa bann mites la, zot touy sa bann parazit la, ki nou pa'nn resi lave, parski nou pa pou al pran enn sofa, nou pou lav li, nou kapav tir so housse, nou kapav tir so bann covers. Me li kapav pe reste dan sa sofa la. Donk, ena bann spre ki vande pou nou kapav touy sa bann mites la. Kouma nou kapav diagnoze klinikman? Kan nou pou get ant so bann ledwa, nou pou get sa bann lezion la, nou pou gete si ena nodil, nou pou gete enn tipe linn fane, tousala, e kapav li kontazie, ena enn deziem dimoun dan lakaz ki gagn li. Me osi, dermatolog, zot ena enn zanr de mikroskop ki apel enn dermoskop. Dermoskop, li kapav get lor zot lapo e li kapav trouv sa scabies la so latet atraver sa dermoskop la, e li trouve ki li pe peple dan zot lapo. Donk, sa se, zot kapav trouv li kareman, me sa se bann dermatolog ki kapav fer. Me si nou pa fer sa, pa vedir ki nou pena scabies, nou kapav fer li atraver klinik. Klinikman, nou pou trouve ki ena bann lezion la ant so bann ledwa e li pou kontazie. Setadir, si nou pena enn dermoskop, nou pou trouv sa bann lezion la ant bann ledwa e nou pou trouv li antie zot lekor e li pou grate. Pa zis grate, pou ena, li kapav fer bann lakrout, li kapav pou infekte. Donk, nou pou trouv tou sa bann lezion la e kapav dan lakaz pou ena enn deziem dimoun ki linn fini fane avek, e nou pou kapav tras kapav pasian zero, kot li ti sorti sa, sorti dan lakres, li pe fane. Donk, klinikman osi, nou kapav fer so diagnoz, pa neseser enn dermoskop. Donk, an term de konplikasion, nou deza koz lor impetigo. Donk, impetigo, se kan enn lezion lor enn lapo li infekte, li gagn dipi, tousala. Si nou grate, nou grat sa lezion de scabies la, lerla li al infekte, parski nou zong ti deza infekte, li pou gagn impetigo. Aster, bann zanfan, sirtou kan zot zenn, zot pa resi dormi, zot pou irite, e sirtou zot pou grate leswar. Leswar, zot pa pou fer enn bon somey. Donk, zot pou grate, grate, ziska zot kapav, li res dan zot latet, zot grate ziska ki zot koumans fer bann pistil, li infekte. Donk, li pa ditou, li pa fasil pou deal avek enn scabies. E li bien inkonvenian, parski nou bizin res lakaz osi, nou pa kapav al lekol, parski li pou fane, e li pran so letan pou li bien. Li pa enn maladi ki bien di zour o landime, nou bizin fer enn manier nou exterminn sa scabies la depi nou lapo, donk kapav nou bizin fer plizier kour de medikaman, ziska ki nou resi eliminn li, e nou bizin fer enn manier nou tret tou bann kontak osi, parski si nou pa tret bann kontak, nou pou reinfekte. E nou pou reinfekte nou lantouraz. Les démangeaisons sont le symptôme le plus caractéristique de la gale. Elles deviennent plus intenses le soir et la nuit. Elles sont ressenties sur diverses zones, espaces entre les doigts, peau fine des poignets, aisselles, coudes, ventre, région génitale, par exemple. La gale provoque également des lésions de la peau dues au grattage, des nids rouges, des croûtes, voire des lésions de type eczéma. Souvent, des membres de la famille du malade sont également atteints. C'est pourquoi toute la famille doit être traitée en même temps, même en l'absence de symptômes.